Acha, etia duita duita pathor uthai na moi la piche kuribi. Piche te kam hobo. Iman apti, iman bhari de kun loi jabo? Etue hobo. Etu khan toh dimag bi nai. Dangor dangor loi kena jai ase. Acha, hat age kuribi. Age te moi kam hobo paro, etia moi pray kuri dibo. Amen. Age te moi dangor dhurile kiman bhal hobo thaka. Etia moi bhok lagi ase. Acha, etia bi age nishina pathor duita duita uthabi. Piche te kam ahibo. Moi tu bhat bi iman nakhai. Etu dangor wala ekta para kafi hobo. Etu tu chutu tu piche te hoile bi khabo. Acha, par kuribole ase etia. Nijo nijo la thing osor te pathor girabi. Moi pray kuri dibo. Pastor! Pastor! Oh! Oh, buhi, buhi. Moi mura loi. Acha, moi ekta kotha ko de. Moikhan bacha time bhai eki dangor hoise moikhan tinjon to. Etia moikhan pastor ase moikhan tinjon bi. Aro moikhan tinjon la mon te ki lokai na rakhise, ki bia kam kurise, etu to aji moikhan secret lokai na rakha, etu moikhan koi na olabo manu nohoi na de. Moi boa jaga te to offering bi bishi ahe de. Tithe bi bishi ahe. To etu tu moi tu khabole mon. Moi tu khabole mon. Bishi ahe na. Hoi to hoi. To chua bi ekbar chuise moi. 500 na. Oh no! Ekbar chuise moi. Ghor te mangso khabole mon. To 500 ekbar chuise moi. Etu offering la to. Aro ahe wala din te bi enaka thakile to chubole pare. Aro tui to? Nokobole bhal nai, apni bi koi na olaise. Moi bi mon ke lokai na rakha kotha olop solop thaka, etu koi na olabo de. Chalo, chalo. Moi bi, moi thaka church te to etu donation to bishi ahe ro. To moi ro upai nai, poisa nai hat te, pastor hoa ba ro, manu ki to kina bhik na mange, upai na thaki na etu long pant kinole. Tate la 1000 dhurise ro moi. Acha. Kunba bi janibo para nai, pastor hoile upai nai na. Hoi, manu ase na pastor hoile bi. Hoi, hoi, hoi. Acha, pastor ba, etu to kun ke bi nokobi de. Acha, acha. Hunise na pastor ba? Pastor, apni tu eku galti na kura nishina koise to, to bi galti tu kurise pare, manu ase. To, toi la mon te ki ase share kuri dibi, moikhan tinjon ena secret kotha koa time. Eta share kuri na. Oi, oi, hosa ase pastor ba. Ene koi na olai na moi jun la osor te bi ek bar to. Duijon para secret kotha koa bi bhal ase. Moi Moi tu etu nisina kam tu kuri sa nai. Kura nai. Moi tu etia tak tu pastor la kam tu thik thik kuri ase. Moi tu apni hoile bi moi la mon bia ekta tu manu para nokobi koa kotha tu moi tu phat phat koi de. Aji la video bi bishi short ase moikhan la. To moikhan ajikali moikhan bishi busy hoina ase Jubilee karne. To moikhan te bi nijor nijor part dia para moikhan bi bishi busy hoina ase. To video bi moikhan kun free ase etu karne banaise. Sob bi thaka nai, nijor nijor kam thaka para. To please morom para moikhan te la channel te subscribe kuri thakibi aro share kuri thakibi. Aro subscribe kura bi ase, kura khan bi ase aro nakura khan pahori na thaka khan etu khan kuri dibi, bia napai na. Thank you. Aro next video tu kole ekdam A hobole ase, rukhi thakibi. Moikhan bishi bhal para script likhi na ase. To wait kuri thakibi. Ena bhal hola ase. Aru 30K pongji bole hoi ase. Chalo part 3 te banabo, jaldi banabo. Jaldi 30K pongji dibi. Thank you.